Swimali ale ko gana phaisi manai phaisio. Muman kwlai khena. Khwna taisa mungkhe chasino. Na tinta chanai khe sido saisi maliya. Tei, nini nana phaijakno nong nogo. Kwtang nini nana bai tongya sa. Nini nana hamjaya no. Ano khe? Hamjago. Anda hamjakgo. Ya sa. Sab khlai rw. Ani dada. Wansuk tongkha ang tang video khai tong bwthai o hinwi bwtharwi rwkha loge loge no. Joba mo hwnkhe pola kwbang. Joba pola kwbang. Wngkha modo nai tongo piyar ma o suar khamo. Baro bo bo hai se. Joto khumno baro kwbang kwbang kheno. Joba rok barkhuk tei ya joba to sailap kwrwi kha. Abo tei barkhuk. Omo khe bubar kotor kotor bai tei bangma hai khe nukjak ta. Buphang bo bura khachuk amo khe torkha. Khumlairu, khumlairu kotor jat. Ang twlang chaya ta, kaka soro tongo. Mohaino same hwnkhe ba twlang liya ta. Naithogo bo bo. Miyani, miyale kwkhwrang siko tinile tamo dragon fruit mura muma kwlai khe saimaliya. Sabai gari. Asta din da muma kwlai kha, thaima se mas kaisa kaya kho. Wanakha, nai nai gari. Ei, recharge hapkani recharge kwrwi bwla do. Nogo phaimani recharge bo paithangkha hinkhe. Babuno sakha ta recharge khairidi hinwi. Eko recharge khairwkha. 399 ni khaibo. Babu mang ano recharge khairwjak kaijak mani ang waisa phano recharge khaiya kho saichung saichung. Ani babu mang. Swimali ale ko gana phaisi manai phaisio. Muman kwlai khena. Khwna taisa mungkhe chasino. Na tinta chanai khe sido saisi maliya. Tei, nini nana phaijakno nong nogo. Kwtang nini nana bai tongya sa. Nini nana hamjaya no. Ano khe? Hamjago. Anda hamjakgo. O kopa. Gangla thaichokha gangla hani se. Yang thaikhe gangla kotor oi khoi khoi khoi. Gangla kotor o kaisa aro kaisa. Duita wngkha. Chikon jat. Ta kaisa hwnkhe kotor beng thak ai ta kaisa chikon bai oi khoi. Khumsari ko se bari tong. Ai thai tong hwnma se. Si sijaya ta si kokorma tolani. Bye. Tamno nari bwsate swibai mai kola omo tamo gari da. Gari hingke thani. Swibai se nahadi ko. Nini ni bung bo bang khamo. Ya robe. Nini. Omo khe nini masiya. Nini babuni khe? Babuni da. Oh, komo khe ni babuni? Nini amani khe borsa? Nini amani? Ani amani da. Ni amani khe, kol ni amani khe chaya. Chaya, mama Debbarma. Buko. Ko. Ha, tamjani sibai se. Tei, ni school thang phaikha. Do 10 ni simi 1 jora sala. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nwng bo class pori? LKG. LKG. Nwng saka kanai da? Saka kanai da? Kanai? Thani hwnkhe kawi thang di. Nwng saichung kaida mano? Kaimiya? Ang kari honda? Nwng aro ma thutai do? Hwnkhe biyang phaini sila tai. Nwng saichung okhor da mano ba? Ya, aisi gari. Ni nana phaimani? Ri kwtal paithum ni banta? Bor painani? Phage rako. Phage rako. Hingke nwng nini nana bai kok saliya. Hingke nwng bahai khe ang phaio hinwi sama kaja. Sab sa nono. Sab sa ang phaio hinwi. Nini nana da? Khum rok se rwbai mani sida nang khe. Khum jam jam wngo hinwi sebai mani pata baha rok sebai kha raui nai. Haino sibara para khum rok kaimani. Ang khum kaimani thela thangbai kha, taisa kai rwphikha. Sabjani oro se. Sabsa mo? Mo sabsa? Ko mobile o. Mobile o sabjani. Thali yang se. Ko sabjani. Sabo ba? Ya phaikela nini kaisa phunukgana. Mo tamo wngkha sa? Yasa. Sab khlai rw. Ani dada. Buphuru? Miya ya da. Ani dada da jungle song phaiphuru. Bo ano bu se. Wa wa kasaui. Bu. Ni dada da? Purung da? Tangwi nwng soitan khna ta. He da? Dodona kolar kulu lori thangbaikha. Kham khe bwthai tongma thaising khak twi phailai. Mikhumu da achai tong kho naigina do a. Abo se no mikhumu da chakha. I o mikhumu ya da miya ang saida nokno to chana chaya na ma kisa chaya jat se hwnwi. Chana soiliya ta hwno. Ana saijakno buino hwnna pala. Ang chana hini saijak ang ba songwi ri rikha kosong kosong thaka ang chana muchungliya selengma hinwi. Khe ang bono swkang chadi hinwi hinkha. Bo kisa chai phuru khe ang chakha. Kisisa. Asai tongkha mukhumu tin bo. Si mo ba tabuk simi se hai songkhe kosom chwng thang ble kumo kotom se. Ma tuma mukhumu muka chakamni nwngna. Som glak wng tong ang le. Thole thogo som khe som khe seleng chanani kosom kosom. Tongnai ta bising rogo khe manai ta. Nailiya tini. Yongkha bai khe thwi nwng naigeno tini. O jaga naitugwi tongo. Yokha kha. Injection rwkha tale. Buku kwchang. Khirok twi sini wng tongkha mora. Uansuk tongkha ang tang video khai tong bwthai o hinwi bwtharwi rwkha loge loge no. Kisa video khaina rwkha ta. Ses. Good morning, phung kaham jotono no, tei haino hai lamsogo norok jotono no ani channel o, ko nogo phaikha gulab nukjago kha ta. Gulab bar sugo mar kheno ba barwi mano, haikhe bana nang. Sarik, emni chini aro aswk khum nukjakya hai wngwi tongphano, joto khum tongo motamoti. Tongbaio se chini aro khum puspo rok bo tongo, khum lairok joto kisu se tongo tongo. Hwnkhe haino bazar ni paima rok khe aswk kwrwi kha, Chandra Mallika rok simi. Haiphano abo to tak bariya ble. O bebak khum mang se. Ang khe rwjak aswk jabra kwrwi oro jabra hai wng tong do but jabra ya khum mang pura. Bwsarok tamo thokjak thokjakya buma bupha khe abo mang hisab khai tongo. Hinkhe ang nogo phaimani babo haino ang kusumai thokjak hwnwi nai kusumai pai twi phaikha. Amo aswk khe twi aswk khe twi o kusumai o ma sailab kwrwi kwtwi jat ta. Hinkhe thaichuk kumun bo pai twi phaijak nogo thaichuk paiya phano omo pai twi phaikha.